huelen dat Ganzt och eng Kéier op. Ech weess net, ob fir Youtube herno nach verbraucht gëtt, wann et sou meme-méisseg gëtt. Let's Play Fortnite confirmed. Jo, Geschicht zum ganzen, jo, Skandal. Ech spillt Fortnite. Wisou? Dir gesitt jo am Titel. Lescht MKU-Saison hu mer zwee Matcher gewonn gehat an ech hat deemools als Joke gesot, wa mir iwwerhaapt e Match gewonnen, da spillen ech enk schonn Fortnite. Wann der rechne kënnt, dann zwou Stonne Fortnite gëtt dat. Ech hunn et elo den Nomëtte erofgeluet gehat. Ech wollt am Fong um 8 Auer ufänken, mee dunn hunn ech realiséiert, datt dat Spill Megabyte a Gigabyten huet. Ze frex. Meng Switch wäert warscheinlech komplett voll sinn, datt ech ni méi en anert Spill wäert kënne spillen. An jo, ech giff d'Spill elo starten. Ech maachen elo 10, 15 Minutten, dat ech dann e bëssen eleng hei nach kommentéieren an herno jumpen ech dann an den Tel Call eran, wa Leit wëlle matspillen. Also ech huelen, ech wäert jo eng Aart Tutorial musse spillen an jo, kucken dann haut den Owend haut déi zwou Stonnen op d'mannst anzeléisen. An jo, ech hunn nach ni Fortnite gespillt, ech hu just hei zu Quinch dovun héieren an jo. Update Größe, Fortnite wird gestartet, Halleluja. Erëm en neien Update, ass jo gutt dat ech hei nach e Stéck Kuchen an dat och kann déi Zäit iesse fir dat do ze iwwerbrécken. Also en Epic Account hunn ech en plus duerch Rocket League. Rocket League war jo deemools vun Psyonix op Epic Games ëmgeswitcht. Wow, et geet scho lass an sech schon ugemellt. Hoppla. Starte mer dat Ganzt. Ech weess net, ob mer en Tutorial oder sou kréien. Lego Fortnite gëtt och. Vläit maachen ech do wierklech nach e Let's Play doraus, wie weess. Ech hunn emmer Lego Racers als Kand op der Playstation gespillt. Also et gi bestëmmt Fun Moments ginn. Ja, mir maachen haut awer richtege Fortnite, wa mer do eis zwou Stonnen anzeléisen hunn. An ech d'Leit déi och herno ka schécken. Ech muss och vläit den A drécken, dass se mierkt, wéi gutt ech an dem Spill sinn. Ähm, ja, den Erik ass am Chat, hie schreift, dat gesäit mega aus. Äh, also Lego Fortnite, ja. Dat do ass alles. Mir liesen dat hei am Schnellverfahren, ne? Dir wësst ja, wéi dat ass. Entschuldigung, mir mussen nach eng Kéier do duerchscrollen. Dat geet mech wonnern, wann ee Mënsch op der Welt dat do duerchgelies huet. Und den Dag ass komm. Mir schreiwen de 17. April 2024, spille virun der neier MKU-Saison äh, zwou Stonne Fortnite. Äh, ja, en Horrordag fir Lëtzebuerg, engem d'Weltënnergang oder sou. Hun ech gesi wéi oft eng Verbindung hei elo äh, hiergestallt soll ginn. Froen ech mech wou déi Verbindung hiergestallt soll ginn och am Endeffekt. Ah, komm, mir loossen se un. Ech weess net, wéi dat soll goen op enger Switch. Muss ech wahrscheinlech mat der Handy-App mech aloggen, mee déi hunn ech jo mol net méi um Handy. Battle Royale, okay. Ah, Lego Fortnite, da gesi mer jo och hei nach den Trailer an engems. Also dat schéngt méi grouss schonn alles ze ginn. Ech mengen, do ass op eng Epic Reklam oder sou. Nëmmer wéinst gudde Content, wann net vu mir ass wéinst vun dem Spillentwéckler. Rocket Racing, okay, och nach ni héieren. Kann ich einfach raus oder muss ich lo Abo hei maachen? Nee, ich muss keen. Wieso Rocket League? Hä? Okay, ech, ech ginn eens. Äh, ja. Also ech gehe davon aus, dass Battle Royale. Lilo Rocket Racing gëtt, okay. Awer kann eng Kéier vläicht uspillen enges Daags. Mee haut maache mer mol Fortnite. Also ech weess net, wat der Däiwel ass dat hei? Also das ist jo Fortnite wou mer hei spillen, jo. An dat gi souvill Méiglechkeeten. Ech gi mol dovun aus, dat Battle Royale, den normale Fortnite, okay, da spille mer elo den normale Fortnite, just net wat ech muss maachen. Ech hat mech op den Tutorial gefreet. Ech mengen Tutorial ass einfach, dat ech elo dann Schnëssdreck kréien. Ech kann mol net mäi Charakter da sou designen, also dat ass scho witzeg. Sind da 10 Minuten deen ech dat hei hunn, da kommt an de Call an dann Erklärung. Well An der schon do ass da wie e Season Pass ne ja das do mat den dat dann nach déi déi ägyptesch a griechesch äh, Götter vergewaltegt ginn, jo Hades an ja Mann oh Mann. Da hunn se dat missen den déi Götter hunn do an dat déi dat einfach ech hat op einmal Musa gelies Cerberus ja deen och dobäi mat mat mir schreiwen zwar mat mat Zeenemal. Na, Fortnite huet ech si awer der Content, ne? Ech weess net, ob dat ja. Poseidon ass cool, ech weess wann ech dee ka spille spillen ech deen. Zeus ja ass OP bestëmmt. Ech wäert wahrscheinlech näischt kënne spillen, ech hunn einfach lo klenge Bot-Charakter. An ja. Dat do wäers wahrscheinlech Play to win a Pay to win wahrscheinlech maache mussen. Also dat do schéngt mäi Charakter dann ze sinn. Ech weess net, ob ech do vill muss änneren. Äh, ech drécken einfach op X fir spillen dann. A mer sichen och Kollege schon. Also sinn anscheinend Framen, ech wosst ech och net. Schéin dat Fortnite mer dat äh, esou dann presentéiert. Wat ass dat 58 Stonnen 19 Minutten 29 what? Ech wëll oder ass dat Season deen nach sou laang geet? Ech och mir mol einfach sou jo. Dir mierkt en huet keng Ahnung vun Fortnite an e spillt Fortnite an ja kann nëmme besser ginn. Ech géif einfach soen ech gi lo schon de Call fir de Quinch matzekréien. So, voilà, dat ass deen, dee komeschen Auto, oder dee komesche Camion, Bus, wat ëmmer deen hunn, dee kenne mer duerch Rocket League an sorry Eric, ech hu mech elo hei net muted normalerweis. Äh, ja, do kriss ech vill ze laachen. Hues du iwwerhaapt selwer schon eng Kéier Fortnite gespillt? Ech hunn 10 Minutte Fortnite gespillt. Okay, an ech muss zwou Stonnen aushalen. Dat war eng Partie einfach sou an eng mat engem Kolleg. An dunn has du gesot, ech hu kee Bock méi. Ja, keng Ahnung, huet mech ni gereizt. War halt deemools op d'Switch komm an doduerch, ech hat halt och nëmmen op der Switch gespillt. Ech hunn dann ni um PC gespillt. Dat kann ech elo Mee hei dat maachen. Bauen an esou huet mech halt mega ofgeturnt. Ah, okay. Ech fléie elo hei mam Bus, wéi dat ausgesäit. Steet do de Sora? Also vu Kingdom Hearts? Ech mengen, ech hat dee elo esou gesinn. Ah, ech muss elo hei klamme. Ween ass net an dem Spill, Mann? Spill mam Eminem. Boah, ech, ech kann elo hei normalerweis op d'Schnëss goen, ne? Yes. Genau, du lands lo, siehst deng Waffen, ne? Du kannst lo looten, mhm. Truhe fannen und so, und dann musst du halt den éischte ginn vun 100. Okay. Na, wann ich Pech sinn. Meng ich so Parachute, mee ich weess net, wien den opmécht. Wann ich Pech hunn, dann äh, ja, sinn ech scho séier fäerdeg. Oh, gi an déi Mansion do, ja. Ech weess dann nach net, wéi kann ech schéissen oder sou, keng Ahnung. Ja, äh, dat ass wéi Minecraft sou, du na, mam Mausklick kanns du sou eng Pickaxe man. Ah nee, du spills op der Switch, ne? Ja. Ah ja, Okay, jetzt hat er. ja, keng Ahnung. Schade, schrecklech, kommt, kommt da hin, ech weess ja net. Okay, hei kréien ech Material, wéi dat ausgesäit, ja. Steng mol ofgeklappt. Äh. Bon, schénge e bëssen, also ech hu scho e puer Sekonnen iwwerlieft, ech weess nach net wéi ech soll bauen. Camp einfach hei an der Heck. Kann ech mech do an d'Heck stellen, ja. Ja, du muss just oppassen, et gëtt sou e Stuerm, deen mécht d'Map ëmmer méi kleng. Dat Okay. heescht, iergendwann muss de méi an d'Zentrum Okay. plënneren. Dat heescht, ech kann einfach elo an d'Heck mech hei verstoppe goen. Jo, jo, mee kuck och, dass de Waffe kriss, well Ja. soss hunn déi aner besser Zeenen. Also ech muss d'Waffen och selwer craften, hunn ech do elo mol eraushéieren, ne? Net, nee, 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 du fënns se an den Truhen. Craften muss du näischt, du kanns awer bauen. Kanns du Brécke bauen an Kann sou. ech. Fuer Ah, domat. wéi kann ech domat Nee, fueren? net futti man. Y drécken. Okay. An dann äh, wëllkomm bei enger Ronn Mario Kart. Ech wëll dat mal lo- Ech kann mam Auto Okay. fueren. Dann, Ech hunn äh, e bësse Verzögerung leider, well ech Ja. Twitch-Stream Ja. kucken, mee. ech fueren Let's einfach mal eng, eng go, Ronn Mario Rocket Kart. League! Ech weess net, gesäit een och, dat d'Leit scho gestuerwe sinn oder sou, oder ass dat elo nach upload? Ja, du hues do déi 98, 99 do stoen, nieft dem, nieft der Map, ënnert der Map. Dat heescht, dat sinn nach 99 Leit an der Lobby. Also ass ee schonn tot oder ass een disconnected vläicht? Jo, een ass raus, jo. Okay, da kann ech der net leschte ginn. Ech fueren einfach hei e Bass bëssen net leschte. Autobunn ronderëm, ech weess jo net wat ech soss am Spill soll maachen. Ech weess net ob dat bëssen Trolling vläicht ass fir den Ufank bëssen meng, also déi nei Saison geet jo gläich un. Okay, et ass schonn een tot wéi et ausgesäit. Rip. So, mir fuere bësse Mario Kart hei, da maachen och Reklamm fir eis Ekipp an engem. Ech weess net, wat ech soss soll maachen. Ech kréien hei Level, wéi et ausgesäit. Ech weess net firwat. Okay, déi huet och bësse méi Speed. Kéint ech een mam Auto theoretesch iwwerfueren, wann ech e giff hei gesinn? Ech hunn dat keng Ahnung. Ech sinn nach ni mat engem Auto an deem Spill gefuer. Ech hu bësse sou GTA-Feelings elo. Dat ass jo och sou e Blödsinn da, dass. Kanns an rausklammen an alles. Et spillt dir och net soll aus dem Auto raus. Normal op der Strooss wiers gell Dat ass einfach sou sou en Civil War an du fiers normal op der Strooss einfach Richtung keng Ahnung. Ech weess dass och keen dee mech ugräife kann, bon ech sinn och sou fort mengen ech direkt. Haaptsaach ech baue keen Haus oder keng Maueren. Do ass een. Hannert dem Bierg. Hannert dem Bierg. Do war säin Numm. Ah, ech gi souvill Meter. Ah nee, dat war mäin Zil, meng ech. Ah, okay. Boah, ech war virun, dann hat dee Chancen iwwerlieft hunn. Oh, ech ginn ugeschoss. Dat ass net sou cool. Oh. Dee wëll anscheinend mäin Auto schrotten. Okay. Okay, dat war et da scho gläich. Ech hu just eng Aaxt. Sinn déi aggressiv an deem Spill? Holy moly. Okay, ech sinn tot. Ah nee, ech sinn ugeschoss just. Ech verstoppe mech einfach hei. Okay, ech fale erof. Ech weess net. Kann ech eppes aus? Hunn ech iwwerhaapt eng Waff? Nö. Ah, do misst ech bei engem Déngens mech vläit zilen oder sou. Ah, du bass schon dout. Ja, du muss Ah, sinn ech tot? Ja, du kanns dech lo iergendwéi sou, wéi seet een dat, regeneréieren. Mee wann s de lo erschoss gëss, dann stierfs du. Ja, just wéi kann ech dat maachen? Kee weess et. Ech meng mäi Liewe geet och hei erof. Ja. Guer keng Ahnung. Kann also, ech, kann ech ech hu Waasser keng Ahnung vu drénken? Fortnite. Ja. Well Haaptsaach ech kréien hei Rettungsreef ronderëm mech och net schlecht. Bon, da spille mer e bëssen hei Cheep Cheep Flucht. Ech wäert elo wahrscheinlech stierwen, well ech ugeschoss scho gouf. Ech keng Ahnung wéi et soss. Oh, okay, sinn tot. Nee, ech hu puer Minutten iwwerlieft. Also ganz interessant Mario Kart Session hei grad. Ech weess da soss keng Ahnung, wat ee soss muss do klicken a sou. Déi Steierung ass sou richtig sick op der Switch, dass du. Wat hunn ech elo hei? Ah nee, ech kann lo Leit nokucken, okay. Ja. Déi, déi sinn och ugeschoss. Ech hu méi wéi eng Minutt iwwer iwwerlieft. Also dat ass schon äh, einmal iwwerlieft. Gott, was dat hei ronderëm luet, bis ech deem kann nokucken. Du kanns och einfach raus an nächst Party sichen, ne? Durchsuche eine Olymp-Truhe. Ah, ass grad sou richteg. Schön, nö, mir kënnen hei elo raus. A verlassen. Uewen do steet irgendwie. Ah nee, du bass am Sprachchannel. Ups. Habt ihr die schon Häuser gebaut? Boah, wa Lego Fortnite irgendwann als Let's Play kënnt. Mhm. Let's go. Muss just mal Well halt dat gesäit actually nice aus, gell? Ja. Dat, dat ass sou äh, TOTK, awer an nach vill méi gutt. Also ech gesinn hei dat si Profen, déi wëssen och scho wéi se alles do Zet ronderëm jumpt. Holy moly. Also ech kucken hien enke bëssen no, well ech net weess, wéi en aus der Lobby erauskënnt. Also esou spillt ee Fortnite net wéi ech. Ech si beim Auto. Okay, dat do ass. Mir ginn awer wierklech drop do ouni Verloscht. What? Wieso greift dat deen net un? Ech verstinn dat do net. Okay, déi heele sech Ass dat net en Team? Ja, gëtt et net sou en, spills du net en Team-Modus do sou? Ah, mäin, ah, mäin Team huet mech net gerett, oder wéi? Well deen huet elo eescht si geheelt. Vläit Ja, gewannen well et ech. gëtt sou e Modus, wou, wou 100 Leit awer et si sou Véiererteams oder Mm, okay. Dräierteams. Ja, geil, ech hat de Frigo mol verstoppen, ass eng gutt Idee. Déi baue sech dann do alles schon direkt sou zesummen, holy moly, also. Do geet eng Granit eran, also huet eng sou eng Schatztruh fonnt, déi hätt ee misse vläit fannen, jo. Mee bon, dat sinn da Leit, déi wahrscheinlech déi, déi Fortnite spillen an ech hu keng Ahnung vu Fortnite. Ne. Ja gutt, déi éischt Kéier hunn ech och näischt gecheckt. Ne. Ech, ech hat Also just e ech, bësse ech vermësse wierklech sou Wii-Erfahrung. Tutorial-Dingens. Dat si jo wierklech hei op Dingens och komm, ech hunn zwee Videoe gesinn, ech krut direkt. Lol, hie ka jo superjumpen, what the fuck? Ok, hien ass awer elo dout. Mee hien ass awer 18. schonn, also do sinn der scho vill. Äh, ofgegrad sech sou. Sinn nach 57 an der Lobby. Ah si. Ech sinn 18. ginn. Nee, nee, Äh. oder? Ah nee, hien ass 18. ginn. Ja, ech hunn näischt gemeet. Do ass ja wierklech och een Call of Duty Spill souzesoen, Call of Duty bëssen. Ah, lo huet sech eng nächst Schluecht déi ausgefaart. Ech hunn ech ech wär Ah, ja. 18. ginn, mee ech hu jo ech war jo direkt tot. Wat ja ech mengen net Nee, also ech hat éischter elo 90 gemengt oder sou. Keng Ahnung, also dat Spill vill Rätselen an ech froe mech wierklech wéi se Kanner mat deem Spill eens ginn. Well déi meescht Kiddies spillen dat jo am Fong. Do sinn ech einfach ze al fir sou eppes, dat kann och sinn. Oh, ech si lo scho raus, oder keng Ahnung. Bon, zweete Versuch, ähm, fir eng Waff vläit mol ze hunn a bëssen mat ronderëm lafen, mee et muss jo och Munitioun an alles sécher, dass ech do a craften a fannen an keng Ahnung, wéi dat soll soll klappen. Astigfrëndlech ass et iergdwéi natierlech d'Gefill, weess du hues jo och da just 10 Minutte gespillt gehat an ech muss zwou Stonne Ja. packen an ech hunn nach keng 20 Minutte gespillt. Ech ech hat mech do okay, lo si mer hei. Also wenn es, wenn wir jetzt in der letzten Runde jetzt, wenn wir kein Deutsch, werde ich aktiv, Digga. Okay, hörst du? Hallo? Warum ist denn keiner Deutsch? Auf das Spiel. Boah, du schlägst den einfach Auf direkt. den Stream. Ich will das Big Challenge spielen, Bruder. Nein. Warum? Hab ich doch erst gestern. Eppes ech héieren Leit schwätzen, héiere si mech dann och schwätzen? Keng Ahnung. Ech weess net Ech wien. grad froen, hues du Stream am Hannergrond lafen? Nee, dat dat sinn Mar déi awer. Werbung, da kucken, da kucken Könnt se auch dann gerne no. einmal ein Follower da lassen, würde mir echt helfen. Am Zocken auf PC. Ähm, ich hab nur geschalten. Twitch huet da guer kee Ich Voice habe Dingens, ne? auch, zocke auch noch auf der Playstation, da Nee, werden ne? auch noch weitere So, ech kucken Streams elo bei déi kommen. dat Haus sëtze kommen, da bleiwen ech och an Aber dem mal Haus gucken, wie sëtzen. ich mich auf PC schlage. Wer seht da? So, ech mengen déi Eigentlich, komme guer net eigentlich läuft da eriwwer. alles gut, nur das Game ist nicht so flüssig. Wenn man das halt über dem Laptop laufen lässt, ne? Kennt Dir net bei dat Haus oder? Wisou hälls dat de Ja, ganzen schwer Zäit? halt. Kann ech dat net Müssen wir ausmaachen? mal äh, Grafikeinstellungen sagen, Chat. Dat zielt dat zielt mir bis Ich habe eng keine Lëscht Ahnung. iwwer dat deen. Ech ginn an das Haus Meine hei. Frau will die Bruder, wo ist Tab? Chat, wo ist Tab? Okay, ech hunn eppes opgeraf. Ah, jetzt! Jetzt hab ich! Well den Check huet dat den äh, Schwätzt er mat mir? Ech sinn Auslänner, ja, kucks de mol. Et laut, also et mécht mech zwar wierklech, ech ech sammelen an deem Haus hei grad, also dat fannen ech richteg flott. An ech hunn eng Truh fonnt, cool. Wéi kann déi opmaachen? Durchsuchen. Oh. Also et ass scho bëssen Hunting wat ech hei maachen. Just net, kann ech dat oprafen? Okay, wéi dat wahrscheinlech schonn ze vill. Okay, ech hunn eng Waff elo, dat ass cool. Alt, alt. Dann komme ich ins Menü. Okay, dee kennt d'Spill och net, well dee sicht och Saachen, mengen ech. Oder wie? Ech well, dee weess einfach net, dat den, äh, den Dingens ophuet, ne? So komme ich jetzt. An ech hunn iwwerall Mun ech hunn iwwerall Munitioun do fonnt, dat gefält mer grad. Nee, Chat, Digga, dann geh ich raus. Also ech bleiwen einfach an deem Haus, well et cool ass an de Gars schwätzt einfach säi Liewe voll, well en net weess, datt e grad an engem Streamer, jo. Aber bestimmt nicht mehr über Laptop. Gesinn déi dat ech hei sinn awer mat engem mat mengem Numm oder sou? Wo alt äh, Tab ist. Schönen Kann ech der net soen. Oder Ech du weess weess du weess et och Du net. gesäis jo, dass do sou Feiler weisen. Dat si jo déi, déi an dengem Team do sinn, oder net? Schönen. Mä bon, mir hu mol genuch gesammelt. Äh, spille scho besser wéi d'lescht Kéier, well mat engem Haus hei ronn. Cool, hei kann ech mech hei erasetzen. Ech ka vun hei aus einfach mech da sou kucken. Och net schlecht. Du schéngt déi gären ze kommen heihinner, mengen ech. Mit der Post do. So geet de Bierg drop. Ech kucken einfach, wat déi aner Leit do maachen. Bon, ech weess net, ob een heihinner géif kommen, gell? Also, ech weess net, kënnen d'Leit schwammen? Keng Ahnung. Ah nee, hei ass jo Seel fir eriwwer ze kommen, okay. Awer oh gutt, de Stuerm ass jo klein, da wäert ech wahrscheinlech elo musse geschwënn hei eraus, fäerten ech. Mä bon, mir wéinst eng Waff emol an dann probéiere mer einfach dann just do erauszeklammen. Keng Ahnung wéi et soll goen, vläit ersafe mer och mat der Waff. Jo, ass schéin aus engem Haus erauszekucken, wéi an Hell. Ech kann och schwammen, merci Mike fir d'Info. Also et ass scho cool aus engem Haus erauszekucken wéi d'Leit do ofkrazen, also. Ech weess net, boah, ech, ech kucken elo einfach, ob ech déi eng Minutt 15 iwwerhaapt iwwerliewe wäert. An äh, wat da geschitt, wann de Krees méi, méi kleng gëtt. Hauptsache Bürostuhl einfach komplett wenden. Ich meine, du könnt ja, das, was dat do? Ech hu keng Ahnung, wat ech am Spill maache soll. Ech fannen dat Haus awer schéin. Et ass e bëssen Crossing Vibes, déi ech hei grad hunn. An ja, ech bleiwen einfach hei uewe stoen an Okay, et ass ee erëm gestuerwen. Iergendwann eng Kéier wäert mech awer een hei gär siche kommen, huelen ech un. Well iergendwann muss vun der Insel erof, well de Ja, Stuerm. de Stuerm kënnt, ja. Lo an 10 Minutten, also 10 Sekonnen mengen ech am Schluss. Ech weess, ech sinn mol gespannt, wat elo geschitt, ob ech dann direkt raus sinn oder ob ech da gesinn hat, ech muss mech dogéint halen an ja. Gesinn ech hei mat der Kaart, ey. Okay. Also, do ass nach näischt geschitt, mengen ech. Bon. Mir spillen einfach op Zäit Fortnite, sou kann en och vläicht Fortnite gewannen. Äh, bon, ech sinn bal geschwënn an d'Top 50 erakomm. Ouni eppes ze maachen, dat muss de och mol déi kréien. Dat, dat kritt nëmmen de Luigi hin. Nice. Hm, Wann e géif kommen, ech hätt genuch Munitioun, mengen ech awer. Das ass scho geil, du spills an du kriss einfach eng Villa hei zur Verfügung gestallt. An äh, muss näischt maachen. Ech hu keng Ahnung, wéi dat Spill geet. Da spillt ech léiwer Mario Kart. Mee ech verstinn net, wieso ech den eenzegen Idiot sinn, op vun 100 Leit, wann dat 100 Leit iwwerhaapt solle sinn, deen op déi Idee kënnt, sech an déi Villa hei ze snacken. Ech gesinn, do gëtt genuch matenee gebettelt. Also do si verschiddener, déi leeën dach wierklech drop u fir direkt d'Leit kleng ze maachen. Dat, dat kann ech och, also dann ech den Steuerkreuzhecken an danzen ech einfach am Haus. Ass wat schreift hien en 360 no Scoop, keine Ahnung wéi dat soll goen. The first, ja, the first time playing Fortnite wëll mam Mario Kart 2 Matcher gewonnen huet, Nikkei Kicks. An ja, ob ech nach jee eng Kéier Fortnite weit wäert spillen, weess ech net. Ech hoffen einfach, datt d'Terra an Zukunft all Match verléiert op Mario Kart. Hust, hust. Ah, dat ass schon eng Leeschtung, ouni eppes ze foutéieren, och an d'Top 50 ze kommen. Also, wann s de Mario Kart wëlls an d'Top 50 kommen an VR, do muss du awer scho mëttlerweil e bësse méi Punkte gemeet hunn. Anscheinend fir an Animal Crossing kann ech schlofe goen. Nee. Okay, mein Dingens, was du sinn ech lo fort gewiescht. Ja. Äh, irgendwie war Discord. Ja, Discord kurz tot, ja. Hey, ech sinn ja an Top 50, ouni eppes ze maachen, dat muss de mol och hikréien, also. Let's go. Nëmmen wéinst wéinst an der Wunneng Ja. camps. Et wonnert mech just, datt einfach keen hei erop kënnt oder keen op déi Idee kënnt, eng Kéier an dat Haus ze kommen. Dat ass einfach en Haus, dat geet net futti normalerweis. Déi aner Mario Haiser, do kanns de Ja, de Dunn zerklappen. ass op der Map fix. Ah, dat ass cool. Hauptsache hei ronderëm ze kratzen, dat muss och mol een hikréien. Ech gesi scho Leit, déi nach ni esou eng Platzéierung hikrut an da spillen déck seriö dat Spill an ech man einfach näischt an si lo schonn iwwer d'Hallschent hunn ech iwwerlieft. Also. Ech hun dat denken dat ass den Term vu campen oder sou dann. Wa lo déi Zäit do ofleeft, muss ech an deem Beräich do sinn oder? Äh, jo, du hues dono nach e puer Sekonnen nees de Okay. eliminéiers gëss. Ech si gëtt dat net méi kleng. Ja dach, dat kënnt awer. Normalerweis okay. kënnt dat awer demnächst. Ass dat do déi, déi wäiss Rumm do, déi ech do gesinn? Okay, da gëtt awer schon eng. Ah, ech gesinn do, do gëtt en plus déi, ass dat déi Mauer hei elo? Dat ass sou eng rosa Wollek normalerweis. Ja. Ja, genau dat do. Okay, also ech dann okay, muss ich mein Haus verloossen, dat ass net so cool. Mee bon, mir hunn d'Wäit hikrut, einfach, einfach hei ronderëm squatten, keng Ahnung wéi d'Spill funktionéiert. Wann eng Kéier ze séier geet, da klammen ech, sprangen ech hei aus der Fënster eraus. Ech sinn awer enttäuscht, dat kee mech besiche kënnt och. Also ech hat mer dowéinst erwaart, dat, Sauerei. dat deen heihinner, et misst jo awer e bësse sou eng, eng, d'Maps misst jo e bësse wësse wéi se ausgesinn, dat, dat hei puer Saachen ze, ze snacke ginn oder sou, mee. Hm, keng Ahnung. Ech gesinn, datt dat wierklech ellen Donnerwieder do opzitt souzesoen. Ech sinn an Top 30 an déi Apps votéiere ech schon, dat muss de mol hikréien. Also. Strong. Et ass awer och keen, dee mer Moie soe kënn, also ech verstinn dat net. Sinn ech si do op der Map dann eng Plaz, wou s de, ech weess net, wou d'Leit méi dann ofhänken oder. Souwisou, wa lo gläich ee kënnt, dee wäert scho sou opgelevelt Waffen alles hunn, dat ech do direkt tot wäert sinn. Ech kréien och einfach keen Numm méi richteg méi ugewisen. Lol, sinn an Top 25, kréie souguer IP lo dofir, wat ech näischt maachen. Ach Mann, wat ass dat do fir e Spill? Kanns de déi Konsol do spillen, déi Arcade? Leider net, ech hu scho probéiert. Ah, schued. Ech ka just mäi Buch opmaachen an eng Waff mol éiwer erëm eraushuelen. Easy Fortnite Gameplay. Mhm. En plus dat also ech hu mer eng gutt Plaz hei ausgesicht, well d'An einfach ëmmer esou an engem Eck hei bleift. Ech weess et net. Dat ass jo elo schonn Top 20, also dat muss de mol hikréien ouni sech ze vertéieren. Nice. Fir iech eppes huet Kaméidi gemaach, ech weess och net wat Kaméidi gemeet huet. Ech mengen ech kréie gläich Besuch. Oh nee. Ech weess net, kann ee sech mat Zeleissi do uklaken oder sou? Keng Ahnung. Ech mengen, geschwë muss ech aus dem Haus eraus, dat gëtt eekleg. Wat planscht do die ganze Zeit dran? Hä? Keine Ahnung, ob du ee schéisst oder... Also ech héieren een eessi Kaméidi, mä ech weess net wou en ass, well am Haus sou, hei ass och e Container, do kéint ech och eragoen. Okay, domm. Einfach Munitioun, also ech hunn de Container einfach an ech waarden drop, datt een hei erakënnt. Bon, also et sinn nach 18 Spiller. Ech bleiwen einfach am Container stoen, bis dat ee erakënnt. Ech muss just da reagéieren, fir dann ze schéissen. Dat gëtt awer scho méi ronderëm geschoss, dat, dat héiers de gutt eraus. Mä also, dat ass eng Leeschtung, mengen ech, fir näischt ze vertéiert ze hunn an Top 20 ze kommen. Méi erreecht déi awer gëtt 10 Joer wou ech Mario Kart spillen. Mir sinn och schon Top 15 ja. An 8 si vun eisem Team, dat heescht äh, ja. Bon, ech mengen geschwënn ass Feierowend, da muss ech eraus. Well den äh, De Krees hei gëtt ëmmer, also ech gesi jo do dat, dat orange, nee mooft, rosat Déngens. Ech menge wa lo den nächste Counter driwwer ass, hab ech ein Problem. Den eenzege Virdeel ass, dat déi nächst 20 Sekonne wahrscheinlech keen heihinner kënnt, well et ze no bei der Limite schonn ass. Esou gëtt Fortnite net gespillt, wann iwwerhaapt Leit dat hei sollten eranzéien. Maacht dat do net no. Ech hu just keng Ahnung, ech hu keng Loscht drop ze haen an drop ze schéissen, well souwisou weess ech, sinn net gutt wéi a Splatoon drop ze zilen. Ok, nach een, da sinn ech an d'Top 10 ukomm. Ech wäert, wäert meng beschte Partie sinn einfach ronderëm hänken an engem. Kann ech och ënner voilà, ech kann eppes so rondëm. Okay, Top 10 sinn ech, ouni eppes ze maachen. Dat ass Let's go. Dat ass let's go. Oh, ech muss äh, lafen. An ech stierwe quasi dobäi, dat ass net cool. Déi zéie mat Déngens dann of. Hilfe. Oh, wéi konnt ech hei raus? Oh, ech stierwe lo, well ech ze laang gegambelt hunn. Wo bass du do drun am Waasser oder? Ja. Oh nee. Mee ech hunn nach e bësse Liewen, ech hätt awer elo direkt ofkratzen Hey, du sollen. liefs nach, let's go. Ja. Liewen nach 6 Leit, holy moly. An ech sinn een dovunner. What? Just nach zwee? What? Wou ass deen aner Kolleg? Hunn ech dee lo, hunn ech den awer lo an de Battle siche goe vläit? Also mir si jo och vun eisem Team lo vun zwee just, ne? Dat heescht, mir mussen eis awer géigesäiteg lo killen. Oh, keng Ahnung. Das ass dat ze komplizéiert. Et ka just een iwwreg bleiwen, huelen ech un, ne? Bon. Also ech sinn... Ech kann hei Saache snacken. Okay. Fiber war eh gestuerf wahrscheinlech. Mä bon, wann e mech eng Kéier elo gesäit a schéisst, dann äh, bin ich tot. Also ech weess, et kann och si eppes iessen oder sou. Ech mengen et kann een sech healen, mee keng Ahnung. Du hues sou eng Fläsch do, ass dat déi 4 do? Ja, hei kann ech just Waffen. Probéier dat eng Kéier. Du has lo grad sou eng Waasserfläsch am Grapp. Oh, ech muss, ech muss halt awer alle stellen. Ech, ja, egal. Top 2. Äh, well ech so laang hei gefuchtelt hunn. Bescht Platzéierung vu menger Karriär souzesoen, oder zweeten vun 100 Spiller ginn. Keng Ahnung wéi ech et gemeet hunn, ech hunn einfach an engem Haus gecampt, ech hunn mol net ugegraff, näischt. Esou kann ee Fortnite spillen. Ech gi mol e bësse vläit méi an d'Getümmels goen. Also mir hunn esou gutt hikrut, bal 20 Minutte vun den zwou Stonnen hinzekréien. Kann ech jo bal e Screenshot dofir maachen. Boah, ech sichen déi nächst Lobby. Ech maache just d'Roll drop. Ee Moment, kuerz muted. Ah, du bass an der Lobby dra, Mike, oder wéi gesinn ech dat? Microsoft. Spille mir elo zesummen an enger Partie? Sou, also ech mengen fir keng eng Minutt virdrun richteg Fortnite gespillt ze hunn, déi zweet Plaz ass esou enger Lobby ech paar Mol gewiescht, ouni eppes votéiert ze hunn. Dat heescht, déi spillt ee Fortnite campt einfach ronderëm an engem Haus an et hofft een, datt kee kënnt. Well ech hunn am Fong och déi ganz Partie kee richtege Spiller näischt gesi gehat, dat ass den Highlight um Ganzen. Ech hu mech am Fong isoléiert vun der Mënschheet. Ech sinn éierlech, ech, ech verstinn, dass du dat just 10 Minutten deemools eng Kéier gespillt hues, Erik. Hauptsache mir haten am Ufank einfach do so eng Szene, dat, dat, dat een nonstop gelallt huet. Hab keng Ahnung, wéi en dat konnt unmuten. Kann ech den, den, dee Weenchen ech si och steieren oder? Nee, dat ass fir de Bus. Ja. Du spréngs nëmmen iergendwann eraus. Wann ech Bock hunn, ja. Ah, de Luca spillt och elo hei mat, oder wéi ass dat? Salut. Hues du meng Leeschtung gesi virdrun, oder? Ech hunn näischt gemeet an du sëtz zweet. Ja, ech- Ech sëtz hei einfach nëmmen op mengem Sëtz an ech war esou, komm an, du muss der Éischte ginn. Also dat war, Dat Spill ass bei mir elo déi ganz Zäit am Lueden. Ech hu leider, ech si leider krepéiert gewiescht, well do déi, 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 déi elle Mauer do da kënnt. Boah, ech hu mir eng grouss Villa hei fonnt. Ganz interessant. Ech ass keen Ding, ech kucke lo, kucke lo e bëssen mat, mol mat Leit hei mech ze resozialiséieren an alles. Okay. Ech gesinn d'Här Lucas Level 22. Also ech hoffe, ech huele mol un, dat ass hien dann. Jee, do ass en Auto, dee wëll ech. Ech wëll e bësse Maarkaart fueren, an dat ass mäin Auto, deen ass mengen ech méi séier. Mee wéi kënne Leit dat schonn am Ufank direkt, ginn se schonn do zerstéiert direkt oder wat? Sou, gëtt es Mario hei gespillt. Hunn se du Musek dobäi, déi cool ass. Ah, das ist der Luca, guck mal, wo den ze fannen. Kann ech jo theoretisch gëtt Luca oh, schon nach den okay. Ech kann mam Auto einfach alles weg machen, och net schlecht. Kann ech mam Auto do eropfueren? Basic Damage, boah, wéi komm ech aus dem Auto raus? Ech weess et net. Zack, papp, zu 3 Mann op mech. Boah, ass elo tot, ja. Huet awer Spaass gemaach, eng Ronn mam Auto ze fueren. Das ass esou. Da ass einfach eng Zeen, dat ech mech kéint nach wiederbeleben. Dat ass dat, ne? Wann dat sou am Roude lo erofgeet. Ja. Okay, Hauptsache Automaten war jo och net schlecht. Gesi se mech hei nach ronderëm iwwerhaapt gurken oder? Ah, Luca ass och am Plus. Ech mengen, de Luca huet och ass och verletzt. Ech komme wäit, ech Luca, mee ech mengen dat do gëtt e batteren Enn. Dat net sou gutt aus. Ja. Ech hu keng Ahnung, wéi ech hätt eppes kënnen iessen oder sou virdrun. Also, okay, ech bin tot. Esou séier kann et goen. Du nach dran oder hues du Blackscreen gehat a konns guer net matspillen am Endeffekt? Ech konnt lo guer net matmaachen am Endeffekt. Hm. Do steet elo erëm deine Platzierung ist 25. Kann ja net sinn, dat ech vun 100 Leit da schon Du bass ze gutt. 25 sinn einfach ze Du gutt bass einfach vill ze gutt. ze gutt ouni eppes ze maachen. Also dat ass äh, Si huelen si huelen do normalerweis ëmmer den Team. okay. Haaptsaach Äh, soss soll mer eng Kéier an d'Lobby goen. Äh, zurück zur Lobby, ne? Kann ech. Ja, Ja, ja. genau. Ech mengen, Luca ass och tot. Dat heescht, du spills dat awer scho bësse méi seriö heiansdo Fortnite oder sees du och einfach, ech hu kee Bock drop? Nee, ech spill, ech spillen et nëmme wann ech puer mol einfach e bësse Spaass wëll hu mat Kollege fir domme Okay. Schäiss ze maachen. Also seriö spillen ech dat heute sécher net. Oh, ech krut e Kaddo, ech weess net vu weem. Ah, vu Microsoft, okay. Cool Emote, kann ech déi lo. Okay, ech ka lo nei Musek maachen. Ass leider nek sou ausgaangen wéi geplangt. Ja. Luca an ech mer hate bëssen eppes Klenges geplangt. Ech hu mäin Numm op CL Luca lo ëmgeännert gehat. Okay. Fir net ze mengs, dat Luca dat Emote geschenkt huet. Okay, nice. So, mir sinn awer lo, mir sinn awer zu zwee an enger Lobby, dat heescht du konns mir iergendwéi joinen an ech hunn net matkrut wéi et gaangen ass. Ja, genau. Okay, nice. Dat souguer während der Ronn, wéi s du am Haus wars, duerch stoe komm, dat ech da gejoint wier. Okay, also ech, ech kréien an ech bin absolut han nach fir näischt matschiessen. Ass de Luca am Endeffekt dobäi dann oder war dat lo just en, en Prank? Hues du Luca lo Äh, geheescht? ass- Okay. Hien ass am Gaang säi, säi Fortnite ze updaten. Okay, dann da kann mir jo am Fong bereit nach maache bis hie fäerdeg ass. Ja, genau. Also ech weess einfach net mee mir feelt einfach esou en Tutorial fir First Time Playing. Do ech ginn einfach eragäit an keng Ahnung. Ja, ech verstinn. Ah, du kanns soen, Das, dass das bësse vill. Wie kann ech mattanzen? Äh, bei ech weess noch net méi wéi et op Switch gaang ass. Ech meng et war um rietsen. Ah, wann s de Steierkreuz rofdrécks, oder? Ja, kommt an de Menü. Oh. Okay, Wann du Macarena et eppes, ja. un unhälts, äh, dann ass do sou e klenge Rad äh, So, gaang. stelle froh, dann ey, zwou Stunden werde ich sowieso ja noch nie mehr vun der Wahl. Ne? Ech, ech, also ech fand extrem kompliziert dat Spiel mit dat, dat, dat sollen Kiddies damit eens gehen, dat verstehe ich nach manner. Ja. Et ass wierklech einfach vill äh, Ufank. Sorry, dann ass mä Cat, mä Cat awer nach méi Pipifax dann einfach ze fueren. Ja. Do da ass Item Management oder sou nach de Problem, mee do kanns ja wéinst bëssen ronderëm tuckere sot ech mol sou. Okay, mir danzen hei rop mateneen, ne? Dat gesinn ech richteg. Ja. Okay, wann si se schreiwen, huet sech beim Busfahrer bedankt, da, da sprange se raus, huelen ech un. Äh, nee, das, äh, du kanns dann souzesoen den, de Knäppchen drécke fir ze emoten an dann äh, ass dat quasi, datt du dech beim Busfahrer bedanks. Dat war iergendeppes hat se iergendzwann eng Kéier dobäi gemaach hu mengen ech. Kanns, dat misst ech nächst Kéier probéieren, kanns einfach am Bus sëtze bleiwen, da gëss de awer eng Kéier erausgehäit. Nee, Dann gëss de ganz am Enn rausgeheit. Dat am Fong wär dat keng domm, well normalerweis déi meescht klamme jo scho fir do raus. Dat heescht, du baséiers jo op der Pompe, wou keen dech vläit fënnt uewen oder sou. Da mécht déi Ja. Kéier eng Kéier. Äh, nee, du gëss einfach nëmmen an der riichter Linn ganz am Enn Mhm. rausgeworf. Okay. Do ass dat hei. Dir droht der Zorn Zeus. Okay. Und der Untergang steht bevor. Wir müssen, Wir müssen Zeus und den Wächtern des Olymps zeigen, wie wichtig die Menschheit ist. Och net schlecht. Nei Kapp fir Liewen ass kréint eng Prophezeiung ze lauschteren. Bon. Dat ass sou bëssen d'Story. Okay. Oder soll d'Story sinn bëssen. Bereiten wir dich vor. Okay, ech kann den Altar jo ofbauen. Geil ass dat. Ech bauen deen elo einfach of, dat do déi Story als Trash. Ech wëll ech si rosen am Spill. Ech ech sammelen hei Holz, da kann ech déi herno op Leit och geheien oder sou, nee? Äh, nee, nee, du kanns domadder nëmme bauen, leider. Also den Altar ass, ech hunn nach 3 Säulen ze maachen, ass jo alles futti. Ma ech probéieren elo mol bei dech ze kommen, ech sinn e puer Saache siche gaang. Okay, dee kann ech net futti maachen, schued. Ech gesinn dech dann, da kommen ech mol bäi dech. Wierklech, ech hu keng Waff oder sou eppes, dat heescht, et ka sinn, dat ech krepéiere bis dat Spill ukommen. Okay. Ech baue mol eng Bréck bis ech bäi dech kommen. Bleift Ech déi hu mol e Bréck? Motorrad Déi Bréck gebaut. bleift och, wéi geil. Ja. Ech war sou hei en Mode Walk oder sou. Da waart ech hun d'Bréck gläich. Ja, ech gesinn. Okay, ech hu ech hu kee Egal, ech hunn eng Bréck gebaut. Bass du dat? Okay, Oh. wart, da schéisse grad Leit op dech. Okay. Also se sinn ënnert der Bréck, wou ech sinn. Just äh, Äh, schon mal ech muss keng probéieren, Waffen kuerz nach. hochzekommen. Ja. Oh, ech hu keng Waffen, nein, ech weess net. Ja, ech muss do eng Këscht fannen, das ist de Problem. Ja. Egal, eng Bréck. Oh Gott, ech krieg erëm ugeschoss. Ah, Schéissen se Gott, och äh, grad of. Was sind dat? Kanns du mech elo vläit wiederbeleben? Geet dat iwwerhaapt, wann ech riwwerkommen? Also et sinn der elo scho mol 3 vun hinnen dout. Ja. Kanns du mech elo hei healen? Nee, och net. Stell mech einfach virun dech, dat. Si elo gestuerwen. Okay. So. Kann ech dech da elo erëm healen? Ähm, ech sinn voll geheelt, mee ech kann dir Ok. dat heute ginn, da kanns du dech eng Kéier voll heelen. A wéi huelen ech dat un? Okay. Da muss ech mam X eng Kéier A drécken. Nee, what? Da hunn ech elo A, nee X. Ech verstinn dat do net. Äh, Okay, dach elo friessen ech gutt. ah, Okay, mer merci fir d'Informatioun. Sou, ech gi mer dann elo eng Waff séier sichen eriwwer. ja, dat ass elo scho bësse laang hier, dat ech och op der Switch gespillt Ja, hunn, dowéinst. ja. Äh, Ech muss eng Waff hunn hei. Oh. Awer nein, ech hu keng Waff. Sou kann ech déi Waff dann net huelen. Kann ech wollt déi Waff do huelen dann. Sou geet dat dann net. Okay, do hunn ech eng Waff. Okay. Ähm, Ja, do geet jo. dat scho méi. So. Waff ass aus. Bist. Du, du kills Leit, ech kréien näischt mat, dat ass och net schlecht. Bin Ja, das sind auch fréier Leit gewiescht. Du bass du dech dech gi kalt vun dir, dat ass och schön. Keng Ahnung, wéi d'Spill funktionéiert, alles gëtt gutt. Ech lafen einfach iwwer ronderëm do. An ech sammelen hei sou Munitioun hunn ech d'Gefill awer. Mee dank dir sinn ech elo schonn 120 Leit hannert mer souzesoe gelooss. Du si jo och am nämmlechten Team hei Ja. schon, ne? Ja, mir sinn am nämmlechten Team. Well dat eenzegt wat ech benotzen ass dat heite mat dem Waasser se ëmzebréngen. Okay, ech mierke just ech sinn ëmmer e bëssen ugeschoss ginn, also ech Ja ech hunn ech hu mech ëm déi bekëmmert, si Ja. ware si hunn e bëssen schlecht geziilt Ja. éierlech gesot. An ech gesinn do sech erëm Leit um kämpfen. Ech kommen einfach mat. Dat heescht du benotz Wa Waasserattack fir d'Leit ze ze murksen, ech elo richteg verstan? Ja. Ech hunn och d'Feierattack, einfach nëmmen fir dat ech se einfach nur fir e bësse Spaass ze Mhm. hunn. Awer normalerweis ginn d'Leit guer net eens mat der Waasserattack, och well se extrem vill Schuede mécht. Okay, ja, déi brengen sech hei grad géigesäiteg bëssen ëm. Da kommen mir einfach hier of an dann. Jetzt nach einfach noch von drin. Okay. So, hei oder was ist schon Wort? Äh, se ass ewech gelaf. Ja, ähm, ja, ich meine, die meisten sind tot. Kann ech dat Déngens do scho méi huelen? Ist der Ja. fonnt? Okay, du bréngs se ech kréie vun näischt eppes mat, aber alles okay. Mir stinn erëm esou en Erst-Hilfe-Kisten. Wéi kréien ech deen? Ähm, wa- Da geet dee just all Kéiers. Bon, egal. Äh, du muss se mengen ech net an deem Menü, sou kanns de normalerweis nëmmen rauswerfen. Ech hu keng Ahnung, wéi ech dat mat der Switch hei. Äh, ech mengen et war L an R fir ze wiesselen op der Switch. Wann s de aus, also aus deem Menü deen ech elo grad gesinn rausgees. Ja, ech probéiere elo mol. Bass du elo ech dat elo oder bass du grad en Haus? Äh, nee, dat bass du elo. Okay, ech loosse et just maachen, alles gëtt gutt. Kënnt nach keen, also. De Problem ass, ech hat elo am Grapp, mee So fir op enger Switch, op engem, ech weess net wéi s de um Computer wäers de dann esou mat mat der Maus a sou alles kënne sécherlech. Jo, ma ech hu lo gesinn du kanns mat L an R kanns de wiesselen an. Sou a lo kann ech mat Jo. X, nee. Nee, net mat X, ech mengen et war vläicht mat Y oder. Okay, lo geet et. Ech muss äh, ZR drécken. Dat ech ka Ah, friessen. okay. Ja. Okay, okay. So. Ech mal kurz hei eppes an d'Haus sichen, Ja. wat ech lo gesinn hunn. Esou Haiser hunn ech voll Sympathie fir drop kucke wollt. Do iwwerlieft ee laang. Okay. Ech spier e bëssen. Scho lo och Loft fir e bëssen besser ronderëm ze kommen an der Welt. Ech kënne mei bëssen Maerkat zu eis sëtzen, mei ech mat Maerkat hei bëssen beim KU gefuer an lass. Kann sech awer net hei erasetzen, kann just ronderëm danzen. Ja, du kanns dech awer sëtzen, ier ech se probéiert et. Ja, du kann, kann e sech so, so bécken. So bécken, ja. Ech weess och mol net, wéi dat. Net so bëssen probéieren. Kann ech dech am Fong killen? Äh, nee. Ausser mat Granaten. Okay. Déi maachen, déi maachen nach Schuede bei mir am Team. Ech gesinn erëm eppes do kommen, da mussen ech si vläit erëm hei awer raus, mengen ech, ne? Äh, ja. Ja, mir mussen hei raus. Dorunner sinn ech virdru gestuerwe gewiescht. Mir kënnen hei den Auto huelen, da spille mer e bësse Mario Kart. Zwee? Okay, kann ech fueren? Yay. Wéi kann ee rauskommen da do? Ja. Ähm, hues de iergendeen. Wat hues de lo gedréckt fir eranzekommen? Y. Dat ass normalerweis dee laang drécken, da kënns du Okay, raus. ech sinn elo rauskomm. Okay. Okay. Laf mit dem Auto do, Hilfe. Ja, mir sinn. Mir kënnen och deen huelen, dee bësse méi, äh, Besser deen net ausgesäit. ganz sou futti ass Ja, schonn. ja. So, ech fueren erëm. Okay. Emol hei eng 360 Grad Kéier hei an den Auto an da geet lass. Ech menge wann s du op der Switch Z8 drécks, da kanns de och äh, zu Nitro benotzen hei. Wat wat Okay, nee, das bremst? net. Et ass iergendeppes wat hei bei den heiten Autoen Nitro aktivéiert. Bon, mir spotten hei bësse ronderëm, lauschteren gutt Musek wéi et ausgesäit. Kee Mënsch méi op der Strooss a mir sinn an Top 36 gesinn ech scho grad. Da waart, do ass iergendeen. Okay, ähm. Kuss du schon ja? schon dout. Komm mal zeig mal mal. Ja, ich kann ein bisschen, kann ein bisschen fahren. Komm erëm zréck an d'Auto. Ah, warte, der Kollege ass hei. Deen ass och fort. Nice. Also so als Duo kéint mer gutt, ech hu keng Ahnung vum Spill, du kenns mech, mir géif dat gefalen und so. Ech ginn ech ginn Ech ech gesinn ginn. emol grad dass ech op 13 äh, 13 Ja. Eliminéierunge sinn. Komm mir fuere mol an den Auto einfach. Eppes vläicht emol Réckgang Ja, maachen. einfach e bësse ronderëm fueren. Awer ech mengen do war Nitro. Mat A ass dat, okay. Hm. Da fuere mer bis mer keen ënner Wee begéinen. Am Auto kanns du awer keen iwwerfueren, huelen ech un, ne? Äh, du kanns se urempelen an dat mécht e bësse Schoden. Mhm. Da ginn se sou wechgeschleudert. Bon, Steam ass anscheinend kuerz ofgeplazt, dat ass egal. Ja, den hänkt grad. Ah, ech gesinn do ee ronderëm lafe virun eis. Ech och. Schon an der Luft kricht perfekt. Dat war Teamplay, wie geil. Was da, was da dran? Du willst kein Schäl oder ëmbréngen. Was da? Ah, nee. Bass du dout? Okay, ech sinn, ähm, ech sinn grad am Stierwen, ja. Wo bass du? Du ass der een, een eenzeg vun hinnen. Do, do, do. Do wou ech grad higinn. Do ass nach ee vun hinnen. Ja! Wéi kann ech dech healen elo? Wat muss ech drécken? Elo einfach nëmmen, einfach nëmmen dat gedréckt halen, wat s de elo ugehal has. Oder? Ja, hä? Ja, perfekt. Das äh, Y. Ass dat doten? Ech hu lo bei dir am Stream kuerz gekuckt. Ass An da et muss fir 10 Sekonne laang unhalen an dann. Ass et lo richteg? Ja. Okay, nice. Okay. Dat ass awer gutt gemeet. Also ech hunn dann och e Killer gemeet, ne? Ech hat do richteg gesot. Ja, mäin éischte Killer Äh, Fortnite. waart, do kënnt lo nach een, do kënnt lo nach een. Ech héieren eréischt eng seng, seng Schrëtt hei. Just ech hu keng Waffen, kann dat sinn? Meng Waff ass weg. Okay, den ass och, den ass och fort. Ech hu keng Waff méi. Kann ech se nach een Weapon oder? Ech hu lo grad nach een ëmbruecht, dat heescht deen huet wahrscheinlech eng, eng do leie gelooss. Okay, sure, man, dat ass gutt. So, ja, dat ass zimmlech gutt. Also mir sinn erëm am Top 10, ne? Just dass du Bescheed weess. Just ech misst vläit iergendswou Ja. nach, nach. Ah. Ah, mir ginn ugeschoss. Ja. Wou? Ah, du hues schonn. Ech schéissen ech scho grad of an ass schonn Okay. ewech. Okay. Ech mengen, lo muss ech Saache Hien huet ewechkreien. mech lo probéiert ofzeschéissen. Ech heale mech nach séier. Jo. Pass net op dat kee méi kënnt. Äh, Da sinn schéier awer schéier erëm am Ja, ech Schoss. weess. Ah. Okay. Das nach Dat war ees. bësse knapp ginn nach. Das nach ees um Schoss gëtt. Ja, ech gesinn se do uewen. Okay, den hunn ech. Dat sinn, dat sinn nëmme Bots gewiescht lo. Okay. Oh, nee, dat sinn net nëmme Bots. Wo si se? Ähm, ech muss bëssen oppassen. Äh, ech... Se sinn do uewen um Bierg iergendzwou. Ah, wou Aber se ech mengen, bauen. se kommen lo geschwënn hei erof. Ja. Ja. Ähm, ech kuck bei dech ech ze kommen. Kriss du Ah, dech, kriss du ah, dech schon gehealt? eppes fir mech schnell ze healen. Okay. Ja, schon eppes, schon elo eppes fonnt, wat extremst gutt healt. Ech hunn och eppes, dat mer zwee Schëld kënne kréien. Okay, nice. Da wëlls du ugräifen oder muss du gläich ugräifen, oder? Ja, mer mussen eis elo e bëssen bereet maachen, Ja. fir dat mer. Bon, oder mer loossen si elo bei eis kommen, well si musse bei eis kommen, fir ze iwwerliewen. Ja. Kucken, ob ech se gesinn. Scho bëssen. Okay, ech gesi wou se sinn. Also ech gesi mol ee vun hinnen do. Um Bierg nach? Okay, do gëtt geschoss. Ja, si sinn nach ëmmer am Bierg. Okay, ech sinn ugeschoss ginn. Ech probéiere mol mech unzeschläiche bei hinnen. Ah, sinn do bei deem Tiermche, kann dat sinn? Ja. Ech hunn se elo awer net hei fonnt. Hunn se hei. Dat sinn nëmme Bots. Okay, ech sinn elo tot. Okay. Dat heescht, deen een ass awer kee Bots dann, oder wéi? Äh, nee, et sinn nëmme Bots hei. Okay. Ech probéieren dech lo nach Ja, ze wa wat nach wieder geet. beleben. Well mer sinn Ja, vun de wenn's- letzten zwee lo. Jo. Mir hunn nach zwee Géigner. Ech géif soen, mer ginn an d'Zon ran an dann. Ja. Hues de schon, oder wéi? Ja, ech hunn se. Dat ass en neie Géigner. Okay. An deen ass do. So. Hey. So gouf et ee Fortnite, du war kein Enttäuschung, schon so, ne? Dat, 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 also Erik, dat mécht vill Spaass, muss ich einfach dazu ginn, ne? Nee, ass guer Video dee raus just de Cut, Ah, dat ech sinn nach do, sinn nach dat ech eng Party hei gewanne bei doing absolutely nothing. Jo, wéi vill Stonne muss ech nach spillen? Nach 52 Minutten. Nee, keng Ahnung, wann ee sou Carry huet, dann ass et easy, ne? Also, mir hate puer Autosessiounen dobäi. Gees du lo rëm zréck an d'Lobby, ne? Oder? Ja, ech hu Luca lo gefrot, äh, ob hien schon scho kann oder mhm. nach net. Da kréich an drëtte Kaul, dat gëtt ganz witzeg ass, da kënne mer just an der éischte ginn. So Charlotte mat menger Karte, ech gi Fortnite-Profi an du mat mech einfach duerch Spill carries. Dat ass schon doch krass, wéi s du einfach d'Leit och fënns an da siche gees an alles. Ech, ech gesinn zwar knapps an dann, Haaptsaach du sees, dat si Bots an ech ginn ëm mäi Liewen dat Kap fir se ze kréien an alles. Jo, schon nom Numm erkannt, dat et Bots waren an du waars sou, waart mol, déi sinn hei ënnen. Well ech hu sou ganz, ech hunn dann hir, hir bëssen hir Steps sou héieren. Mm. Oder einfach, da war es so, okay, déi sinn hei. Mä bon, an engem Moment scho Level 3 ze sinn, äh, ass scho paar Mal, mengen ech. Déi Autozähler einfach ze kräsch. Wou ech se ëmgefuer hunn, dat muss een nach clippen oder sou. Ech hunn selwer du kriss an der Luucht oder sou. Dat war wierklech, dat war sou an der Loft treffen ech hien nach an e konnt näischt maachen. Also ech kucken dat nach zréckzefannen, also dat, dat war ze gëttlech. Just datt Nerik et am Stream nach kann nokucken, keng Ahnung, wahrscheinlech net. Nee, nee, dat ass scho fäerdeg. Ja. Ech schwören op, also dat gëtt nach rausgecut. Dat kann Fortnite awer och Spaass maachen, da versteet ech et d'Leit dat net ab und zu spillen. Ne? Ja. De competitive Spirit fannen ech nach net, um éierlech ze sinn. Absolut net. Also dat heut, dat war elo wierklech sou, sou eng Ausnam, wou ech iwwerhaapt mol iergendwéi sou eppes hikréien. Ma ja, du hues jorelaang misse waarden, bis hei ech mat Fortnite ufänken, datt mat dir komm ass. Traureg ass, ech mengen, esou huet ech bei Minecraft scho laang net méi gelaacht wéi bei der Szene hei. Also dat, dat ass schon net gutt, net gutt, kee gutt Zeechen. Ech kucken, dat war sou ëm eng Stonn. Haaptsächlech mam TL Luca gespillt an war net de richtegen TL Luca. Ech weess och net wéi Luca sech hei genannt huet. Huet se jo meest seng Hien ass TL underscore Ladefeeler. Ja. Also ech sichen dat eraus, dat gëtt an den TL-Chat gepost. Dat war den, den, den Teamplay vum, vum, vum Joer. Sou muss dat och am Arcade funktionéieren. Ech leeën de vir an den, de Mike schéisst of. Oh Gott. Okay, ech weess wat ech maache muss. Ech muss nach eppes aneres unlocke goen. Oh my God. Ma Das ist okay, Luca. Vielleicht. Ja. So, bam. So, zack. Okay, lo muss ech nëmmen nach hei. Oh, Luca. Sidd der in-game? Ja, mir sinn hei an der Lobby am Waarden op dech. Ah. Ah ja, okay, hold on, ech muss hei. Ech gesinn hei grad, datt s du an der Lobby bass, dowéinst mengen ech, datt den Update fäerdeg ass, oder? Ja, deen ass jo relativ séier fäerdeg gi, Gott sei Dank. Okay, warte, ech inviten dech einfach mol. Ech mierken, ech sinn back elo zu engem Typ ginn, ech weess net wéi ech et gemeet hunn. War dat wéi s du mer dat eppes Ja, geschenkt déi. has? Ne, dat sinn déi, déi sech automatesch ëmmer änneren all Ronn. Lol, wien ass do Anime? Ech. Hues du net deen, ähm, dee Banannekapp do? Nee, leider net. Ah. Ech kann och Anime goen, wann s de, wann s de wëlls, Eric. Ech hu bëssen nach. Show me your waifus. Warte, ich muss Okay, gucken. Waifus hunn ech keng. Ass Miku an Fortnite? Ween? Äh, Luc, Luca, du hues Mikro. Ah, oh fuck. Äh, hold on. Ech hab och eescht ze. Ich kann am PC sein. Wéi geil déi déi Wörter am Anime Dingens do sinn, an ech hunn dat erëm alles net. Hilfe. Lol, Naruto ass an Fortnite. Also dat ka jo just en easy win gi wa se eis esou kommen mat Support. Ech muss nach emol kucken, rëm am Ufank d'Waasser ze fannen, da probéiere mer dat selwecht rëm. Well ech hunn déi ganz Zäit guer keng Waff benotzt. Mhm. Ech hat virdrun an der war deen op en Zeit hat ech och sou klenge Jong huet huet de ganz Zäit gelollt sou ass guet dat Mikro wier Hues däi Stream gemeet? Ja, Ja, ech hunn dat richtig dat war mega witzeg. Gutt. Ech hunn dat sou witzeg fonnt. Ech hunn dat hei erop ka guet sinn dat dat op op Youtube och daher do gestallt gëtt ze gëttlech einfach. Muss dann net mat vläit Clip, also mat mat der Musek vläit Problemer huet oder esou, dat gesinn ech net. Ech kucken ob ech hei e coole Skin hunn. Ech hunn och nach Peter Griffin. Ob mat Peter Griffin kommen. Ja, dat ass, dat ass cringe. Ech kann och als Darth Vader oder als Snake. Dat ass Snake. Ah, ja. Äh, dee vu Metal Gear. Ah, dee Snake. Ah, stimmt. Snake kann ech och goen. Okay, dat ass eng geil Emote. Ben, kaf der Skin. Ah, waart. Geh an de Shop a weis wéi eng Skins et ginn. Kaf der V-Bucks. Geet, geet dat Ech hei? kaf mer alles. Kann ech hei an den Shop? Ass dat Item Wat do Shop? steet Item Shop. Ech ginn einfach als Doom Guy ran. Ah, do gesinn ech. Uewen L, L an R drécken. Nach ee weiter, genau. Do bass am Shop lo. Ey, dir 20 Euro ausgi fir Waifu ze hunn. Kann een do mat Währung in-game eppes maachen oder ass dat wierklech? Ja, dat ass V-Bucks, ne? Dat ass echt Geld. Also ech hu wahrscheinlech näischt dovun, ech hunn. Bestëmmt net. Ech hunn zwar lo zwou Partie gespillt vu mengem Liewen, mee ech mengen net dat ech Fric drop hunn um Account. Okay. Tatsächlech 20 Euro ginn ginn d'Leit derfir sou eppes aus. Krass. Okay, ech mengen mir hu genuch ronderëm ge gewurschtelt. Spille mer nach e puer eng zwou Partien an Awer ech dann drécke ready. Yes, jo. Mech op. Wéi ass scho méi bei déi mat Y? Ah nee, X, pardon. X-Button, ja. Gesäit iech si als déck de Profi a si sinn einfach meng Supporter, mee et ass am Fong ëmgedréit, sou dat Bild wat ech hei grad bei mir am Video hunn. Mee häss de lo och gesinn an eiser Lobby ob mer do Géigner haten déi scho Stonnen a Stonne gespillt hunn oder ass dat einfach komplett anonym soen ech emol esou? Äh, dat ass bësse méi anonym gehal. Meng also du kanns och wierklech soen, dat. Dat d'Leit däin Numm guer net gesinn am Spill, wann s de se ëmbrengs. Da steet do anonym an dann iergend eng riseg Nummer hannendrun. Ok, am Fong fannen ech dat besser, dat do keen einfach esou gefokust gëtt. Ech huelen, et ass och grad dofir gemeet ginn. Ech géif soen nach zwou Partien oder vläit eng drëtt, kucke wéi laang dat hei elo geet, ob mer eis nach esou gutt schloen. Dann äh, eng, dann hues du schon genuch, oder? Genau. An Erik, ech hunn dech net, Erik, ech hunn dech net mobiliséiert krut, fir mat Fortnite unzefänken, wann s du mm, meist Team so nee, kucks. Nee. Download ass vill ze grouss. Also ech meng, wann ech dat op Computer gehat hätt, ech hätt kee Speicher um Computer, so well schon all déi Videodateien nach alles drop. Spillt den eischer Macarena Song auf. Wat wat gëtt dat da wann ech Geld drop kascht? Dat wëll ech och léiwer net wëssen. Solle mer elo Counter maachen, all zesumme erofsprangen dann oder wéi maache mer dat? Ech géif soen, jo. Okay, mech e Counter wéi ech wéi wa mer Schock géife maachen am Mario Kart. Ech probéieren do wou de giele Mark do wou déi giel Markéierung ass probéieren ech hinzekommen. Oh, de Luca ass och scho rausgesprong. Okay, da kommen ech och. Also do wou wou déi déi Déngens do erop geet. Ech mengen mir gesinn eis en plus. Jo, de giele Marker Ja. do. Do ass do wou ech higinn. Okay, wou ech huelen mein Designer erof während ech hei eroffalen. So. Ech gesi der mäin nei Prabbeli deen Jersey fräigespillt hunn duerch Levels. Jo, deen dee kriss de wanns de eng Kéier gewënns. Do hunn ech schonn eppes fir domadder unzeginn, et ass wéi Goldgleiter am Mario Kart. Du kanns et domadder och uginn. Ech krut sou komesch Kaarten, wat bréngt mir dat? Dat mengt Erdbändigung. Ah, okay, Du right. hues lo déi Avatar-Saache sou bëssen. Ech Right, kommen right, och right, 6 right. hours later, also ech komme erof hei. Gëtt scho geschoss oder Mhm. wat leeft? Ech si schonn hei ënnen. Ech menge wann ech net schéiss, dann äh, da regelen ech dat. Hutt Dir scho Ech Géig, hutt Dir gesinn schon net schéissen. Materialien oder wéi? Ech hunn ech hunn dat wat ech brauch an dat ass Oh, ech äh, ech klammer Waasser. ech klappe rëm Steng of. Wann s de den Waasser och wëlls, hei ass nach sou eng sou eng Schrëftrolle. Op de weess net dat clever war fir fir merci ech hunn eng Waff mengen ech krut. Och net. Schéisst schon een do? Ah nee, du klapps och, okay. So, okay, Ja. ech hunn och eng Mini Schrottdingens. Nice. Hei ass déi Schriftroll, déi ech nach soll huelen. Ja, wann s de wann s de dat och probéiere wëlls mam Waasser. Nice. Dat heescht, ech ka lo mam Waasser d'Leit ofschéissen. Krass. Ja. Ass dat illimitéiert dann oder muss de och Waasser heiansdo siche goen? Nee, dat ass, dat ass wierklech illimitéiert. Dowéinst, dat ass dat, wat ech benotze fir déi ganz Zäit Leit ëmzebréngen. Dat ass eppes, dat, dat, wat wou ech géif passen, well Munitioun geet meeschtens eng Kéier aus, mengen ech. Wat ass hei nach? Okay, eng, eng Schrottdéngens matgeholl. Gëtt d'Gras nach futti gemaach? Äh, okay, nee, dat ass gutt. Gemengt. Luca, wou bass du? Ech sinn iergendwou am Nirvana. Ech wollt do goen, wou Mike markéiert hat, mee dir sidd e bësse méi wäit rausgeklommen. Mee komm, ech kommen och. So, solle mer probéiere bei hien ze goen? Yes, ech sinn hannert der, du carries mech erëm. Okay. Ech gesinn do en Numm, dee kéint mer am Fong kille goe vläit, ne, oder? Wéi, wéi mengs de? De Massino for 1,44. So gëtt mir mol Nee, eng. nee, deen ass och an Dat eisem ass eise Team. Mate. Ah, dat ass eis, ah, ja, da, da loosse mer liewen. Looss mer liewen. Wo mer kënnen ëmbréngen. Ech hat, ech hat schon Hoffnung. Dat deet mal ee bësse casual aus der Shit oder so, dat ass okay. Dat ass okay. Also mir kënnen hei iwwer d'Bréck goen, da kënne mer nach puer, puer Truen hei opmaachen. Okay. Währenddees mer bei Luca lafen. Et kann awer och en Zuch kommen, dat hunn ech richteg erkannt, Ah, oder? waart, waart, ech gesi Luca. Spills du elo serio? Ja. Okay. Das ist okay, Ah, Luca, warte, ist den der Zuch das. kann. Komm, wir gehen op den Zuch. Luca, ich hun So. dich ofgeschoss, dat weess de, oder? Ja, ech hunn dech schonn zeréckgeschoss. Okay. Ech war lo onsécher, well s de eben zréckgeschoss Mei si lo hues. Këschten och geschwënn, oder wat sot Dir do? Ja. Bis du kënnt den Mir Zuch, kënnen ne? hei nach. Jo. Op deen kënne mer och goen, do kënnen, do kënne mer och e puer Saache kréien. Oh, wat fir eng. Ah, dat ass rëm Waasser. Oh, scheiße, ech hunn falsch ausgewielt. Ech Wou meng den och. Zuch kënnt. Okay, den Zuch kënnt lo grad. An Doral oder wéi? Okay, Jo. nice. Sënn dran. War net och dran. Hei war nach guer keen, dat heescht hei kënne mer och nach alles opmaachen. Kann dann dann d'Leit da vläit och dra campen oder wéi mä ech sinn ne? Äh jo, dat hunn ech perséinlech och schonn déi eng oder aner Kéier gemaach. Ass dat effektiv? Ähm, bis bei engem bestëmmte Punkt schonn. Also ech kann, ech kann op jidde Fall soen, et huet, et huet eppes bruecht, awer ja. Duerno si mer halt trotzdem gestuerf. Mhm. Mee mer si wei, mer si méi wäit komm domadder. Sidd Dir alt erausgesprong? Äh, nee, ech si erëm Ja. dran, ech si Okay. erëm dran. Ah, okay, ech si erëm erofgesprong. Ja. Da waart, ech komm erëm. Packs Ja, well den Zuch ass Oh lo, nee! packs et déi net méi. Truhe hei ass opgaang fir de ganze Loot. Du, dat ass well. Okay, waart, ech komm, ech komm, ech komm. Iergendwéi. Obwohl, ne, ech kommen einfach no. Ech si vum Zuch ofgesprong, ech kommen. Hopsala. Du kanns déi heiten äh, Schëldtränke drénke, Ben. Okay. Dat gëtt der da e bësse Schëld. Ah, waart, schon los, sinn och grad. Wat hei ass en Auto, ech komm mat deem. Okay, Dat ah, hält, ech dat héieren hält iergend wéi ee laang? schéisst. Äh, deen hält äh, dech fir 50 Liewen. Okay. Do ass iergend ee virun eis, ech bekëmmere mech schonn ëm deen. Sou, deen ass frech. Deen ass och frech. Siche mam Zuch soll ech erofkommen? Äh, nee, ech komme erëm no. Komm erëm no, okay. Waart se op Zuch einfach So, sech duerchkaen. ähm, Bass schon dran? Ja, déi meescht sinn dout, dowéinst kommt ech lo erëm zréck. Dat heescht, Dir kënnt awer esou nolafen, dat, dat geet tempoméisseg? Jo, dat geet. Normalerweis misst dat duergoen. Luca ass lo och nach hei mat sengem Auto. Okay. Oh. Ups. Hien huet mech lo iwwerrannt. Nee, komm. Okay. Ja, ass de dran? Ah, ah okay, ech hat net gesinn. Oh waart, do ass Loft bei, äh, waart kuerz. Géi du scho vir, ech kommen, ech kommen no. Ech hunn eppes gesinn, wat ech lo äh, wëll siche goen. Ech si lo mech am Stach, kann dat sinn? Oder soll ech Ech erof? si Ja, ech ma si erëm komm ënnerwee no. fir zeréck. Oh, ech war bal do, mee lo hat den Auto kee Bensinn méi. Ups. Okay, ech komme méi schnell no wéi Luca. Hä, how? Dat gesäis de lo gläich. Okay, ech ginn en neien Auto sichen oder sou. Ah, do ass en neien, okay. Ech hunn nach eppes gesinn, wat ech siche gi lo. Mee ech kommen nach ëmmer méi schnell no wéi Luca. Ech hu Luca lo erëm ageholl geschwënn. Damn. Wow, et sinn NPCs, déi zerballere mäin Auto, obwuel ech guer näischt gemaach hunn. Sauerei. Kommt Dir nach doduerch erof? Ech probéiere rëm zréck ze kommen, ech sinn elo ofgelenkt ginn. Okay, wou bass de grad drun? Do. Oh, ech wollt no kommen, mee dir hu mäin Auto ganz zerschoss. Lo ginn ech vun iergendwou ofgeballert. Ah, do Okay, hannen. ähm, ech weess lo wou Luca ass, ech iwwerhuelen hie gläich. Damn. So, hei gëtt och eréischt sou geschoss, mengen ech, wou ech grad hei fueren. Ja, dat sinn lo grad Bots, déi hei geschoss hunn. Ech gesi Luca. Dat ass och cool. Ech bleiwen einfach hei stoen an ech waarde bis si erëm zrëckkommen. Ech hunn einfach duerch duerch d'Dëckels eng Kéier hei. An ech wëllt eng Kéier erëm undeiten, 50 Leit si scho erëm tot bei an mir maachen hei erëm näischt quasi. Deswéi, bon, dir, dir hutt scho Kills gemeet, ech soen do näischt. Ech sinn déi, also ech votéiere mech hei grad. Ech hunn dech gläich erëm ageholl, also. Ech gesinn. Luca brauch nach bëssen. Ka gutt sinn, jo. Obwuel, komm léiwer erof, mer ginn an de Stuerm eran. Oh. Ech komm erof. Okay, ech waarden hei. Dat, dat war close. Okay, ech vercamp mech hei, kucken iergendwéi mat deenen Animal Crossing Designs eens ze ginn. Deen ass cool, deen s de do unhues. Wat e Boss, wien ass dat do da lo? Dat ass einfach ee Bot, deen ee sou kann Ah. sech erkafen, Okay. souzesoen. Dat heescht mir elo, dat ass wéi wa mer Mario Kart 5 vu 6 gefuer hunn, hunn ech elo dann d'Impressioun. Ja, Cool. ja genau. Oder dat einfach wa mer eisen Ally huelen. Hm. Ass en awer bei eis? Okay, en ass just lues wéi Sau. Dat ass gutt, Ja, alles hie gutt. brauch bëssen. Ass ja krass, dass de mam Zuch mat an an den Doud do kéints fueren. Dat hu se dann awer och scho komesch gemaach. Ja. Oh Mann, wou ass mäin Design? Also ech war nach AFK hei, kucken iergendwéi hei mat dem. Ech mengen ech hunn déi dat Ja, mir si grad Waasserdéngens hunn ënnerwee. ech wechgeschmass. Si mer net sécher. Ech si hunn ech dat elo net, was mer virdu ginn ass. Okay. Bon. Dann so ech weess kann dat war dat elo wäertvoll oder hues dat elo am Ingame hei fonnt gehat déi Schriftrolle? Äh, nee, dat hunn dat konns du einfach iwwerall bësse fannen. Dat lo well ja déi Avatar-Kollaboratioun do am Gaang Mm, ass, okay. äh, kann een dat einfach kréien. Gi mer ugeschoss? Ne, ech hunn einfach Ah. nëmmen dat Hung, wat do war, ofgeschoss. Okay. Luca ass heibannen. Ja. Hm, so. Ich kann eis e klenge Boost an d'Loft ginn äh, heimadder. Wo mer eng Kéier e bësse méi schnell musse wechkommen oder wa mer eppes Interessantes wëlle Okay. maachen eng Kéier. Ech mengen ech hunn de lo grad iergendwéi gesinn. Ah, do ass een. Wou? Ah, do. Okay, do ass ee genockt. Zwee genockt. Yep, deen ass och down. Down. Ja, Ass nach nach een eins. do? Ja, ja, ech bekëmmere mech ëm dee letzten. So, deen ass och dout. Damn, hat dee vill Material schon. Dee wäert schon naasch bäissen, dass du dee lo gekillt hues. Wat ass dat do lo? Auftrag angenommen. Jo, ech han sou ee Kopfgeld ugeholl. Heescht, mer kënnen elo gesi wou ee Spiller ass a wa mer deen ëmbrengen, da kréie mer, Krass. kréie mer Dat heescht, wann wann s Mann. Pech hues, kriss de sou ertappt oder wéi? Ja, du ka et kann een och selwer dofir ausgesicht ginn. Mee dofir do do gëss awer och do kriss de och gesot, ah ja okay, op dir ass elo e Kopfgeld ausgeluecht. Ja, wollt lo. Awer wat Ja. nutzen. Okay. Soll mer eis einfach mol trauen op déi Insel dofir ze goen? Wou sidd dir elo erëm? Äh. Ass dat nach am, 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 am Limit dran, mengs de dann? Ech kucken eng Kéier. Jo, déi ass nach dran. Waart ech markéieren se eng Kéier do. Ech mengen ech hunn dech verluer gehat. Äh, wat? Ech Nee, nee, komme mer bei sinn dech. hei. Ah do, okay. 100. Ja, dann äh, stinn ech no, Dir kaut mech. Okay. Luca, du kënns mat him. Okay. Ech gi scho kucken, ob Leit drop sinn. Mee et wierkt mer am Moment net sou, wéi wa Leit do sinn. Du si erëm Top 120 bei Doing Nothing, just saying. Ja. Damn. Dat sidd Dir wahrscheinlech gewinnt, wat Dir Fortnite spillt, Dir gewonnt ëmmer. Nee. Ass de Jonah, ass Absolut deen net. da gutt oder? Deen, jo am Fong, en ass, jo. Mee ass Dee kann man Fortnite, ginn, ha. Fortnite huet och en Handy App méiglech oder wéi ass dat? Äh, nee, net méi. Déi Mir mussen hei Ah, lo eragoen, well net da méi. komme mer. Okay, lo Okay. kënne mer direkt op déi Insel drop. So. Ech hat lo gemengt, ech hätt iergendeen héieren hei eropkommen. Ech So, weess mer dann si net, mam ob dir dat Rift waart. erop. Ma mer se, jo, genau. Okay, okay. Äh, sinn ech nach richteg hei oder? Jo, jo. Oder? Wou? Äh, wart. Wou bass de lo grad? Ech mengen ech sinn erofgefall vun deem Déngens, kann dat sinn? Ja. Oh. Ja, du bass erofgefall. Ech hunn awer dofir Rocket League haut Oder? derfonnt, Erik, hei. Nice. Ech kommen dech Ah, siche ja, bei. ja, déi si jo och an dem Spill. Fuer domadder. Kann deen och fléien? Kind of. Äh, hei hei leeft ee ronderëm. Dohannen. Ah, nee. Hei ënnen. Oh, gläich leeft en net méi ronderëm. Okay. Den hast du awer net gesinn, hä? Den hunn ech vun dir gesi genau, oder? Den has du gesinn, ja. Das Den hat ech lo mol net direkt gesinn. Adlerauge gesäis de schonn. Keng zwou Stonnen um Spillen an erkennt d'Leit scho vun 300 Meter. Sou, wéi kënne mer do erëm erop? Kee weess et, ne? Also déi éischt, déi muss do eroffléien Äh, dann, ne? dach. Du kanns, äh, wann s de mir elo no kënns, hei ass sou ee Seel. Ah. Dat heiten? Mee hei kënnt de Stuerm lo, dat heescht mer musse wech. Okay, shit. Ähm. Sinn ech elo hei richteg? Dach, ech mengen. Äh. Also et ass net méi an der Limite dran, ne? Oh. Wou sidd Dir? Ech sichen grad wou däin Numm steet, mee ech gesinn dech lo grad net, iergendeen Grond. Nico, hues du gesinn wou en ass? Ech komm bei iech Do drop ënnen. gelaf, ech gesinn, ech gesinn an deem, sinn hei laanscht d'Maueren. Ah, do bass de. Ja. Aber et gëtt souwisou gläich e Showdown am Sënn vu mussen den Mac hei Ja. bleiwen. Ne? Sinn ze meng Wat op der sinn- Villa do hanne mengs de dann? Ech kéint et gesinn. Oh, dat Äh, ist genug do Schuss. schéisse Leit. Böse Leit. Do En ass schon down. Quatsch. Hien huet dann ee Schoss gebraucht an ass lo dout. Oi. Wo sidd Dir? Warte mal. Ich kommen. Oh. Ah, do bass du. Yes. Beim Luca eroplafen do, oder? Ja, bei de Luca Yes. einfach eroplafen. Ech mengen, mir mussen hei lénks riwwer eroplafen. Hun ee genockt nach hei? Okay, perfekt. Mee de war einfach eleng. Ech hunn em direkt 121 Damage gemaach. Oh fuck, lo sinn der nach méi hei. Oh, oh. Mir kommen. Okay, ähm, ech kommen. Bitte helfen, Kommen. ich bin in Gefahr. Ech kommen och, d'Hëllef zwar näischt, mee ech kommen awer matgelaf. Vläit maachen ech e Lucky Shot an ech retten dech, wie weess, enges Daags. Wou sinn se? Irgendwo vun hei, irgendwo vun. Ah, ech gesi wou. Ech gesinn se. Ah, do. So, den ass och dout. Mee do hanne sinn der nach, pass op, pass op. Okay. De letzten, den do ass. Nice. Easy. Easy clap hei. Also dat Spill mécht mer Spaass, einfach vum Team gecarried ginn ouni vill ze votéieren. Ech weess net, gesitt iwwerhaapt ob ech iergendwéi eng eng Millisekonn Damage gemeet hunn hei an de Statistiken oder sou, ne? Ech weess et net. Dach, uewe si Matchstatistiken. Zielgenauigkeet 0 Prozent, da gesitt et grad ons Team. Ech si 6 Kilometer gelaf. An ech hu kee Okay, ge- also. Ech hu ech hu just Damage um Buer um um äh, um Gebaier gemeet. Dat war am Ufank, mengen ech. Ech hunn Zielgenauigkeet vu 60 Prozent an ech hunn awer 14 Elimi äh, 14 Kills gemaach. Ech hu schonn am Fong näischt gemaach. Ech hunn der 3 gemaach. Rëm zréck an d'Lobby dann, ne? Oder? Ja. Jo, dir zwee kënnt eng spillen, ech brauch eng spillen. So. Was soll man da eng letzten machen? Yes, da maache mer nach eng lescht, da si mer, denken ech, op zwou Stonnen ukomm. Grousse Merci, Luca, fir däin Carry hei. Gären. Oh Mann, ech hätt zwar net geduecht, datt mer nach eng Kéier gewanne géifen. Also dir. Ech och net. Also ech hunn mengen ech hunn déi bescht Statistiken dann an Fortnite déi se ganz hunn. 4 Partie gespillt, zwou gewonn, eng Kéier Zweete ginn, eng Kéier First Time Playing oder sou. Hunn ech schon nei Level 4 mat dir scho gemeet. So. Lo hunn ech eng Idee wat de Punkt kënnt sinn. Ja mäi klenge Brudder Jonas huet zu Info, dee spillt sou fir hien ass de Level 200 ëmmer am Enn vun sou enger Season. Uff. Ah, als Level 200. Ah? Ech hat lo Angst hie wär lo scho bal Level 200. Hoffen net. Ech weess net wat de Problem mat den Designs ass. Ech mengen ganz am Ufank am Title Screen kann ee och dann enk Astellunge maachen, sou mat Nooklink an sou weider an och mam Backup an iergendwéi muss ech do eppes maachen anscheinend laut Internet. I don't know, et ass komesch. Okay, ech mengen hien ass Level 84. Jona. Ech menge jo. Gott. Why? Scho crazy. Wéi hie gëster och am einfach am allgemeinen um TL-Chat geschriwwen huet, fir mat mir ze spillen. Ech hat do sou eng Lachkris kritt, wéi en dann dat do gefrot huet. An no war ech sou, jo, de wär schon, du has do erageschriwwen, du sou, jo, mee ech hunn en net fonnt. So näischt geschitt. Dat ass net den éischten, dee Fortnite freet oder sou. Wie war den éischten iwwerhaapt, wann ech froen dierf? Du weess him säin Numm och net méi, et war och méi jonken deemools. Vu weem schwätze se? Ma d'Leit déi Fortnite bei eis wollte spillen a sou alles. Scho laang hier. Bass, bass du scho raus oder? Nee, ech sinn nach dran. Okay. 3, 2, 1 a raus. Okay. Elo ginn ech eens Tap. Ass dat? Kënnen Leit och hei carrément ofkrepéieren, well se dann kee Fallschierm opmaachen, ne? Äh, nee, de gëtt automatesch ab engem Punkt aktivéiert. Okay. Do, dovunner kanns de net stierwen. Ey, do fiert erëm en Zuch dohannen. Wo kann ech nei Designs uploaden goen? Oh mein Bass du bei der Wandmillen dohannen? Ja. Mhm. Gees du gär bei en Zuch oder wat hues du wëlles? Ech hunn hei entweder en, eng Schrëftroll gesinn. Okay, wéi s du dat scho Ah, schon gesäis. d'Waasserfront. Und Waasserfront. Ech hunn dat mol net erkannt da gehat. Oh, ech komme lo mol erof hannert der. Gi mir doch schon ugeschoss. Nee. Okay, so lo nëmmen nach Design. Kann ech hei Materialien schon freck machen oder so, ja. Ja, déi kanns du direkt futti maachen. Da kann ich auch, kann ich mit dem, nee, mit dem kann ich nicht fuhren. Dann machen wir einfach futti für. So. Wo bist du lo? Ah ja, nochmal. An op der hei. Ma ech hunn elo nach, ähm, ech markéieren dat eng Kéier kuerz. Ech wollt dann nach heihinner goen. Do missten och nach e puer Waffe sinn normalerweis. Okay. Ech ginn der no. Ass dat dat Mof, wat s de markéiert hues do bei bei 98, 90? Ja, genau. Ja, na dat ass dat Mof, wat ech wat ech markéiert hunn. Hei schéisst awer iergendzwou een. Ah, dat sinn Bots, oder? Dat sinn nëmme Bots, mengen ech, oder? Nee, dat ass och e Spiller. Ech ginn erëm mat deem Server da. Wou bass du? Äh, ech sinn hei grad am gaang de letzten ëmzebrengen. Okay. Okay. Äh, ich komme lo bei dech. Ech mengen et ware lo schlussendlech War schon ja, e et ware bëssen. 4 Leit am Ganzen Okay. an si hunn net hikricht een si richteg ze zilen. Damn. Bass du hues du alles krut was du wollts hunn? Ja, schon dat wat ech wollt hunn, hunn ech mer geholl. Ups. Ass okay. Ass dat eng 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 Bomm oder wat ass dat do? Ne? Ma du kanns äh, wart, du kanns so eng Mauer hei man, Mhm. fir dass du besser geschützt bass, wann iergend dech ugräift, oder du kanns so Steng Ja, ronderëm Geschoss. schéissen. Äh, wart, ech weisen. Ich kann direkt weisen, wéi dat ausgesäit. So. Dir wollt net doduerch stinn. Okay. War dat so? Normalerweis schon, ausser et kënnt lo nach een. Ja, do ass nach een natierlech. Ech weess och net wéi ech deen anscheinend do getraff hunn. Ah, hues du gekricht? Ja. Nice. Muss mech just bëssen hei healen. Ech ginn, ech ginn den Teammate vun eis do zur Lëtzesch, well den ass bësse weit wech. Oh, wir brauchen den net ze Team. Awer ech hunn e Kill gemeet, wann ech geleef ech kréint och hien. Also. Ech si lo mol aus dem Call. Jo, merci Gutt fir Nuecht. Okay. d'Rakucken. Vill Spaass nach. Ciao, Ah, ech kucken nach de Stream Jo, nach. dat ass déi lescht Okay. Partie, déi mer gewanne Okay. vläit, wer weess. Ma ja, bis dann. Vill Bis Spaass dann. nach. Ciao. Äh, ma mir hunn hei nach eppes, wat wir kënne maachen. Kënne mir hei an e Safe rakommen. Okay. An dee geet lo einfach op. Dass du dat alles weess, dat mécht mer scho bësse Suergen, wéi vill Stonne Fortnite du schonn drop hues. Hey, du bass jo da räich. Nei ass net de Risk, dat aner Leit kéinten bis si so äh, D'Leit kënnen ëmmer hei rakommen, ja. Okay. Also dat ass bëssen de Risk. Oh, ech muss mal raus hei, ja. Mm. Ja, du hast nach ee vun eisen Teammates, dee lo stierft. Oh. Wo bass du? Okay. Sinn hei bei dir. War eppes hei grad wat sou komesch Faarf ginn ass oder? Äh, et war iergendwéi eng Kamera, déi eis markéiert hat. Ech weess mol net firwat. Ech sinn och mol goen. Jo, Ciao. merci fir Okay. d'Spillen, bis dann, ciao ciao. Stream na gären. Ciao ciao. Keen Auto hei, dee mer kann mam Stibitzen, nee. Stëmmt, iergendswou fanne mer een. Ah, der kréien och net méi da, ne? Ah, den hues du lo geholl, ne? Mm, nee, ech hat do keen ugeholl. Okay, dann huet ee vun Dat eis. war eisen Teammate, deen do am Krepéieren ass. Okay. Aber der kréie mer net méi geheelt, mengen ech. Ja. Bon, mer kënnen hien nach eng Kéier komplett reviven, dat ass och nach Äh, eng mir Saach, ginn déi méiglech ass. ugeschoss. Ja, ech gesi scho vu wou. Vu wou? Dat ass do ënnen, mee en ass scho gläich dout. Ech gesinn zwar mol net, och net schlecht. Ah, do. Hien, hien ass dout. Gees du do mat Material awer guer net méi siche wahrscheinlech, oder? Ass der scho genuch? Ech gi mer et mengen ech siche, well hien huet e bësse Schëld, wat keng domm Idee wär villäicht. Dat hei ass et, ne? Ja, oder déi kleng kanns de och huelen, déi ginn der 25 jeeweils. Bon, lo kann mer einfach ëmmer an déi sécher Zon goen, wann s de Mhm. einfach an déi Richtung. Äh, ja, ech ginn der no, ech weess net, wou s de gemerkt hues. Ech weess net, wou déi sécher Zon soll sinn. Äh, dat ass ëmmer dee wäisse Krees. Du hues lo Okay. grad op der Map sou eng Linn, äh, wou däi Pfeil ass, wou s du grad dru Okay, dat bass. heescht, mir sinn do e bëssen unsafe dann am Moment. Mir net wäit Ja. vu fort. Also lo an enger Minutt 20 den Timer dee grad ofleeft, da géif rëm de Stuerm do kommen an dee geet dann halt bis bei dee wäisse Krees do. Bon, do kënne mer halt wéi zu hi goen. Mhm. Vläicht fanne mer ja nach en Haus, dee mer kënnen huelen. Mee ginn et wierklech och Leit, déi sech do Haiser ronderëm d'Monster bauen? Bréngt dat nach vill oder sinn dat aner Modi, wéi s de soss heiansdo gesinn hues? Ze bauen a bauen. Ech hunn, ech sinn éierlech, ech spille baue gefillt ni, well ech hunn Ja. keng Lost, datt iergendjemand en Eiffeltuerm dohinner baut, wann ech en ofschéisse wëll. Dat heescht, et ass komplett anere Modus awer, wou ech elo gemengt hunn, eng Kéier gesinn ze hunn dann. Jo, et gëtt ee Modus, wou s de iwwerhaapt net baue muss. Also wou et iwwerhaapt kee Baue Mhm. gëtt. Dat ass normalerweis och deen, deen ech spillen, well dat ass einfach nëmmen, do baut der keen den Eiffeltuerm dohinner perfekt Mhm. mat all, mat all de richtege Gréissten innerhalb vu Sekonnen einfach. Hei ass rëm äh, deng schéi Storyplaz, wann s de rëm Mhm. wësse wëlls, wéi d'Story weidergeet. Willkommen, Held. Willkommen, Held. Okay. Willkommen, Held. Ech sinn ze blöd, dat dat viru geet, egal, ech kucken emol. Äh, geet, geet ëmmer aneschters virun, dass äh, da Äh, muss de eng kann ech. Kéier déi Missiounen do man. Ass hei een nees, ah nee, de Back baut just of, okay. Ja, ech hu just ofgebaut. D'Spitzhack hues de ëmmer d'office dann, ne? Jo, déi ass, dat ass ëmmer dat eenzegt wat s de och am Ufank hues. Déi kanns de och net während der Partie eng Kéier ewechgeheien, well ech hunn déi muss de ëmmer als Standard-Dingens hunn. Nee, déi, déi kanns de guer net ewech, ewechgeheien och. Ech gesi lo mol dohannen ass bëssen eppes wéi eng Stad. Wann du wëlls dohinner. Yes, yes. Do wäert wahrscheinlech Action. Mol, ech mengen et ass net méi an der Zon mat dran. Mee ech gesinn en Auto do um Wee. Okay, bësse Mario Kart fueren ass dobäi. Am Zuch gesinn ech guer keen. Has de och gesinn da, ja. Ja, also ech hu lo mol probéiert. Dës Kéier fiers du, ne? Ja, okay, nice. Ja. Ech gesi lo nach eng Stad, déi mer hei kanne kucke goen. Okay, na, falls du nach dat Sténgens alles fäert, richteg nice. Dann hu mer hei iergendeen. Ah, ech mengen ech hunn do eppes gesinn, wat ech kuerz wëllt siche goen. Nee, leider net. Schrëftroll mengs de, oder wéi wous de wollt checken? Ja, ech ech hat gemengt, et wär villäicht eng aner, déi ech lo nach net hunn. Ech géif soen, mer kann erëm weider. Jo. Schéngt kee Géigner hei ze sinn dowéinst. Okay, bye. Oh. Okay, das ist schon knapp so gut ein Naschen. Alles okay. Wou bass du lo hin? Sinn hannert dir. Okay. Bei den Autoen zréck oder? Ja. Hu lo dat gemaach. Äh, war den eenzegen, deen do mhm. war. Das war den och ka machen. Du kannst mam Auto hei duerch die Portaler fuhren, da, da kannst du uewe raus am Auto. Okay. Soll man dat machen fir op die Insel ze goen? Ja, das kann ich probieren. Ech muss och guer net steieren näischt. Sou. Okay, nee, dat goung awer net méi. Oh Gott. Probéiers de nach eng Kéier, oder? Äh, ech muss do grad kucke wéi et am beste geet. Ech weess, datt ech et eng Kéier gemaach mat engem Kolleeg Ja. als e Witz. Nee, okay, nee, an der Loft ze steiere geet nek. Ech mengen se net raus. Stabil ass den Auto mol. Ja. Ech huele mer hei einfach das Schëld mat an dann géif ech soen, huele mer einfach déi Seel fir op d'Insel rop. Hei direkt et wier och een. Ech ginn emol einfach no. Naja, dann wär einfach direkt ee Seel. Ah, okay, da kënnt einfach drop. Hei ass, Ja. mengs de hei wären da Leit oder? Ech ka mer virstellen, datt villäicht Leit do sinn. Ech gi kucken. Mee et wierkt lo grad wéi wa keen hei ass. Okay. Dat heescht, hei kéints de och déi ganz Zäit campen souzesoen dann? Äh, ja, bis dat de Stuerm halt e bësse Ja. kënnt. Dat heescht, elo misste mer scho Oder ass quasi, e misste mer bëssen quasi hei. erofgescho schonn. Ja, mee hei uewen, wann s de d'Trap erop gees, hues de hei esou e klengen Jump Pad. Mat deem kanns de dann kanns drop sprangen, da kanns de däi Gleiter erëm raushuelen, Okay. fir weider ze goen. Ups, ech gi just déi falsch Richtung léck grad. Dat sinn ëmmer Bots. Die Bots Äh. wahrscheinlich schon scheinen gegangen sind, ne? Ja, dat sinn Bots. Boah, ich störe gerade kein Bots. Boah, ich muss einfach stören, sonst. Den ass, den ass scho wech. Ech stierwe lo hei wahrscheinlech, well ja ech kommen hei net. Ech mengen et geet vläicht nach. Fir dech gëtt Probéiere och mer mol. knapp, ja. Et war direkt e Géigner hei, dat heescht hei muss mer oppassen. Okay, hey, deen ass dout. Ech heale mech selwer, ech war soss auf der Plaz. Okay. Ass hei een oder? Ja, ganz do hannen. Oh. Den ass och lo voll dout. An wéi gesäis du dat nicht geloof? Oh, ech gi lo mol hei Ech eriwwer. hunn einfach do an der oppener Ah. Area bëssen Si just am nach Lafe si gesinn. erëm zu 4 just gesinn ech, ja. Ja, et sinn ëm nach zwee Géigner Ah. do. Boah, kann och hei de Motorrad So huelen. leierlech fir Kannst Spillowend probéieren. soen ech okay, mee fir ah, nëmmen och mat ech si just Kaartel. Fir, fir dat do permanent ze spille weess ech net. Bësse mat. Ja, das, das puer mol, das puer mol eng gutt Idee fir Ja. mat Kollege bëssen, äh, bësse Spaass ze hunn. Ja. Zemools wells de och soe kanns, du spills nëmmen an enger Lobby mat Kollegen. Ja. Dat se dann äh, guer net mat, äh, mat Randoms spills souzesoen, Mhm. nëmme mat deenen, déi s de halt wëlls. An ech mengen, dat mécht och ëmmer Ja. dann awer witzeg. Äh, Zemools fir dech, wann s du mat engem Dummy hei sëtz, spills, deen dat Spill nach ni ugepaakt huet, ass och bestëmmt interessant gewiescht. Siehst du, misst awer nach zwee Leit sinn, ne? Déi sech gutt Ja, ech verstoppen. mengen, ech mengen, si mailen sech eng Kéier geschwë lo. Dat soll um Bierger sou stinn. Du kanns normalerweis och op mäi Motorrad drop Okay. klammen, oder net? Okay, doch, Okay. ja, eng Ah, do sinn se. Das ist schon mal ee manner. Okay, wëlls du de letzte Kill maachen? Hien War ass Stück, lo ja. relativ hien ass lo relativ dout, soen ech mol. Probéiere mer. Elo grad hei wou Also ech hunn ech Den ass- Ja. Äh, nee, den dee war schon genockt out Okay. dowéinst. Den doten ass et. Ech denken den of dowéinst kanns de hei. Okay, schnell erfahren. Perfekt. Dat war da okay. Also méi no kann ech bal net drugeen. Dat war lo net de perfekten Enn, mengen ech. Dat war e schéinen Enn, denken ech och. Ah, Freck, dat Spill, meng Nerven. Ech mengen, ech hu meng zwou Stonnen haut ageléist. Oder Ja. muss ech nach eng Kéier drun, war et net gutt genuch? Äh, dat war, ech mengen, dat war genuch. Fir een, zwee Kills gehat ze hunn an e Carry des Todes hei. Mee ech hat eng Partie, wou ech einfach mech mutéiert hunn an dem Haus an ech war Zweete ginn. Dat muss een och mol hikréien, op déi Idee einfach ze kommen. Ne? Ja. Majo, et huet eng Partie awer sech dat hei leider eragezunn. Ech hunn et och opgeholl. Dat heescht, gëtt eng Kéier op Youtube dat Ganzt, fir datt d'Leit dat liewenslänglech kënnen nokucken, wéi ech a Fortnite hei meng Profikarriär ugefaangen hunn. Hust, hust. Grousse Merci als éischt un den Eric, dee jo och vun Ufank un am Stream mat dobäi war. Dann u meng Carrymans, natierlech hei de Mike an un de Luca, dee jo scho fort ass. An jo, ech denken awer, déi lescht Kéier elo mol Fortnite hei fir déi nächst Zäit gesinn. Den nächste Sonnde geet erëm lass mat Mario Kart hei. Ech mengen, do kann ech vläicht bëssen ëmgedréit mech revanchéieren, well Mike dat scheinst do ee bësse rëm carryen oder mer eis géigesäiteg do méi gläich carryen am Sënn vun hanne ronderëm gurken. Ja, ech mengen, ech mengen, Mario Kart carries du bësse méi wéi ech. Yes. Majo, ech géif de Stream dann ausmaachen. Schéinen Owend nach gewënscht an ech kucke lo déi Zeen nach ze ze fannen, wou mer mam Auto do déi, déi gëttlech Zeen haten. Dat war ze gäil. Bis dann an ciao ciao. Wann s de eppes wëlls soen, Mike, kanns de, wann net, maan ech lo zou. Ech hunn näischt méi ze soen, ne. Okay. Bis dann.